Bonjour. André Chénier est né en 1762. Hymne. Salut, et divin triomphe. Entre dans nos murailles. Rends-nous ces guerriers, illustrés par le sang de Désilly et par les funérailles de tant de Français massacrés. Jamais rien de si grand n'embellit ton entrée, ni quand l'ombre de Mirabeau s'achemina jadis vers la voûte sacrée, où la gloire donne un tombeau, ni quand Voltaire mort et sa cendre bannie rentrèrent au mur de Paris, vainqueur du fanatisme et de la calomnie, prosterné devant ses écrits. Un seul jour peut atteindre à tant de renommée, mais ce beau jour luira bientôt. C'est quand tu conduiras Jourdan à notre armée et Lafayette à l'échafaud. Quelle rage à Coblence, quel deuil pour tous nos princes qui, partout diffamant nos lois, excitent contre nous et contre nos provinces et les esclaves et les rois. Ils voulaient nous voir tous à la folie en proie, que leur front doit être abattu. Tandis que parmi nous, quel orgueil, quelle joie pour les amis de la vertu, pour vous tous, ô mortels, qui rougissez encore et qui savez baisser les yeux, de voir les échevins que la râpée honore asseoir sur un char radieux, ces héros que jadis sur les bancs des galères, assis un arrêt tout trageant, et qui n'ont égorgé que très peu de nos frères et volé que très peu d'argent. Eh bien, que tardez-vous, harmonieux Orphée, si sur les tombes des Persans, jadis, Pindare, Échille ont laissé des trophées, il faut de plus nobles accents. 40 meurtriers chéris de Robespierre vont s'élever sur nos autels. Beaux-arts qui faites vivre et la toile et la pierre, hâtez-vous, rendez immortels le grand Collot d'Herbois, ses clients helvétiques. Ce front que donne à des héros la vertu, la taverne et le secours des piques. Peuplez le ciel d'astres nouveaux. Ô vous, enfants de Dox et d'Hipparque et d'Euclide, c'est par vous que les blonds cheveux qui tombèrent rue du front d'une reine timide sont tressés en céleste feu. Par vous, l'heureux vaisseau des premiers argonautes flotte encore dans l'azur des airs. Faites gémir Atlas ou de plus nobles hôtes. Comme eux, dominateurs des mers, que la nuit de leur nom embellissent ses voiles et que le nocher aux abois invoque en leur galère ornement des étoiles les suisses de Collot d'Herbois.